Sa PhilHealth, ipinagkatiwala ang pagtutok para maging tunay na serbisyo ang kautosang ito. Kaya nagtungo ang Pangulo sa General Santos City para masigurong umaabot sa mga tao ang mga programa. Mr. President, pwede payakap? Tulad ng Yakap program para sa agaran at libreng check-up, screening, X-ray at lab tests. Mayroon ding programang gamot na nagbibigay ng hanggang 20,000 pesos na libreng maintenance medicines. Ang Yakap, by the mere word, yakapin para mailayo sa sakit. Kinabit na rin namin yung availability ng gamot at saka ng basic lab. We're hoping bumaba rin yung ating kailangan mahospital. Ginagawa natin mga paraan, maagang nagpapatingin para hindi na uabot sa malubhang sakit. May dagdag suporta sa dialysis para sa tuloy-tuloy na gamutan ng mga tulad ni Leo na tatlong beses isang linggo ang dialysis. May tulong din sa cancer treatment ang mga tulad naman ni Maribeth para hindi maputol ang laban dahil lang sa gastos. Pinalawak din ang maternity coverage para sa normal delivery, cesarean, pati prenatal at postnatal care. Ikalat natin yung balita para alam ng tao kapag may karamdaman sila, meron silang gustong patignan, yung anak nila, whatever, meron silang pupuntahan. Sa buong bansa, tuloy-tuloy ang trabaho. Isa-isang inaayos ang mga bagay na nagpapagaan sa buhay ng mga Pilipino. Ngayon, may PhilHealth, may tulong. Hindi lang ito benepisyo kung hindi kapanatagan para sa bawat pamilyang Pilipino. Maria Jose? Is that box really mine? Surprise! Why are you inside the box? There's nothing I won't do for you. Just like Pag-IBIG Fund Multi-Purpose Loan. The loan for your business, tuition, personal needs, and more. Borrow up to 90% of your savings. No processing fee and get fast approval. So you should apply now for the Pag-IBIG Fund MPL via Virtual Pag-IBIG! Pag-IBIG Fund, solid kaban! Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipinas para sa bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Yes, magandang afternoon, mga kasangkayan, and welcome ha Taramdan na Ballroom ng Bayan and more. Adi kita ha aton pan-Wednesday na nga edisyon. And kapartner niyo Ate Daisy nga diton ka alas 6 niya na nga kulop. Kumusta kita nga tanan? Kumusta aton Wednesday nga adlaw? Labi na aton mga nakauli na yana nga oras at 5:16 in the afternoon. Malipayon nga pagkarampang and welcome ha aton program. Oo, may-ada naman nagpakauli. Sugad aton mga taga mga taga City Hall, no? Kay balik na hira hadton regular nga working days. Adton Lunes ngada hiton ka-Biyernes nga adlaw. So, magandang afternoon hiton aton mga kapartner yana nga oras adton nagpapamulat han aton program. Kumusta adton iyo nagin sa kamaghapon? Asya la gihapon, ano, gipapasui so far. But I hope nga tanan kita in okay. Basta take it from me, diri maupay iton aadi ha gawas nga mga aktibidad tikang hiton alas 10 ngada hiton ka alas 3 ha kulop. Nagsisiniring la kita, no, ha iyo nagsisinagda ha iyo. Ako na-experience ko na, no, ngaran diri gud direkta nga nakada ak han kabuntaagan. Oo. Direkta dida han adlaw. Pero may-ada kasi mga portion nga may-ada namon ginbaktas didto dapit ha Maslog dida hiton mga alas 12 or ala 1 han kulop. Kay may-ada tulay dida nga kahoy, dida ha San Miguel, nga kon diin diri man pwede adton sasakyan nga loaded. Kay kahoy la hiya adton tulay. So, nagbaktas kami, siguro na-expose kami adton tipakadto, nga hin tipabalik. Tas bisan kon covered adton ira gym. An ira plaza, ano, nakada la gihapon adton dagaang. Pero okay la, ano, nagin mabinungahon kasi. Kun ha baga, no regrets, kailangan la ipahuway hin tala, pero diri gihapon kita nakakatal hin pagpahuway, ano, dara kay adi man kita hiton work. Pero yana nga mga oras, ngadi na la kita, no, hiton aton naman program. Once again, aton ginaabrihan aton pinakahiluag nga dance floor para hiton aton 1 hour nga program. Para hiton aton mga magigin ka-partner yana. Wednesday edition ha Taramdan Ballroom ng Bayan and More. And yes, congratulations naman hiton aton kapulisan hiton bug-os nga Region 8, sakop la hin usa ka adlaw nga operasyon, 61 nga wanted person adton ira naaresto, ha. Ha bug-os na ini nga region. So, ibig sabihin, bisan kon aadi kita, hiton aton program, padayon liwat hiton aton naman pagpahamtang, ano, hiton mga importante nga mga balita, impormasyon. Iyan na, no? Ay, oo, oo, oo. Ano kuno, ate, iton latest nga ganap? An aton mga palarong pambansa players nakaabot na ngadto hiton lugar. Adi nakuha naton adto na impormasyon tikang kan Sir Abner Aclao. Didto ha Agusan del Sur. Di ba, aadto iton palarong pambansa nga naadto naton mga atleta, mga palarong pambansa qualifier tikang hiton Borongan City ngan Eastern Samar Division. So, didto hira ginha-house hiton mga classroom hiton Saint Irene National High School, iton Golden Stingers, delegasyon hiton Region 8. Golden Stingers, nasiring hi Sir Abner. Akay, waray ko ikuan ngadto ha iyo, adton aton photos, ano, kay ira naman igindadasig nira Sir Abner, ano nga, an mga kuan, adton mga atleta, amo in maupay iton katagad didto. Ano, maupay iton katagad karuyag sidngon may-ada libre nira nga mga gamit para haton aton mga atleta, adton ira ngani mga, unang-una, air condition daw adton mga room didto. Dida hini nga eskwelahan para hadton nga inuukyan, hinahawsan, ano, hiton aton mga atleta. Ba, napakaimportante, ano, kasi gipapasuyo yana iton panahon. Bisan kon nasiring iton DOST PAGASA nga masulod na naman iton habagat, it's either next week or dida hiton first week hiton June. Last week hiton yana nga Mayo or first week dida hiton kuan, hiton June. So, aadi, aadi, ano? Nasiring hi Sir Abner, air-conditioned iton mga rooms nga hinahahusan o gin-uukyan temporaryo hiton aton naman mga atleta didto ha Agusan del Sur, dida hini nga eskwelahan nga Saint Irene National High School. Iton temporaryo nga sinasak-an hiton mga atleta hiton Golden Stingers Billeting School, ano? Para hini nga palarong pambansa. Oh. So, kumpleto pa gud adton bedding nga igin-provide para hadton mga atleta kaupod na adton coaches. Yada man, mga libre iton. No, nadadara iton hit mga atleta. Kay nahinunumdom ak, anak-anak, it's duha or tulo ba ka beses ha palaro. Iton ngani nga mga foam, no? Nga may-ada mga, syempre, print kanan palarong pambansa. May-ada pa gud mga kit, tapos may-ada pa tampi, no? Oh, asya adton libre yana tikang hadton provincial government han Agusan del Sur para hadton mga atleta. So, pag-uli hiton aton mga atleta, mga magdaog diri, may-ada nira mga souvenir tikang ha palarong pambansa. Iya da, no? So, air conditioned adton ira room nga gin-iistihan hiton aton mga atleta. So, maupay, komportable antes hira lumaban. Ngahin pati iton ira naman pangaturog. Ay, oo, hira Sir Abner. Ibig sabihin, hi Tatay Inggo. Oh, bilin kaya na. Pero I hope, kapartner namon kamo iya na nga oras, Tay Inggo, didi ha Sulat. Sige, an aton syahan nga kapartner online, Jennifer Gulmatico. Hello, ate. Pa-shout out tikang ha Barangay Can-abong, Borongan. Permanente present. Siguro kon may-ada la unor-unoray. Valedictorian hi Jennifer. Haros tanan nga programs hiton Radyo Pilipinas. Okay, so para naman haton aton dida gusto mamati, live streaming, download la, no, hiton PBS receiver na application, and iyo mababatian, ano, live hiton aton mga programa. Oh, mahihimo nga radyo hiton DYES. Hiton iyo cellphone, ha, kanan bug-os nga program, tikang hiton alas 6 ngada hiton ka alas 7 hiton gabi. Alas 6 hit aga ngada hiton ka alas 7 hiton gabi, pwede niyo kami mabatian, pinaagi la hiton iyo cellphone. Bisan kamo gawas hiton aton probinsya, ano? Asya daw man ini iton power hiton cellphone, ano? Kon han hadi, adton radyo, ha radyo la ngani, ano, danay dinhi la, limited ha aton province talaga, no? Tapos some parts hiton Northern Samar, some parts hiton Western Samar, naaabot, bisan pa parts hiton Leyte, pero pinaagi hiton aton mga online application, pinaagi hiton makabag-o nga teknolohiya, kaya na naton ma-reach iton bug-os nga kalibutan, ano? Ganon iton power, ano, hiton technology. Jerly Ladiao Guerra, magandang afternoon. Thank you gihapon for joining. Hala, kulawan ta daw, wala anay daman. Ano iton aton kakulawan? Bahin la gihapon hiton pagtagapanahon. Bisan kon maaram kita nga gipapasoi, ngada pa ba buwas iton mapaso nga panahon? Easterlies, nakakaapekto iton Luzon ngan Visayas. Ano man iton Mindanao? Bakit wala? Oh. Easterlies, Metro Manila, the rest of Luzon, tapos it bug-os nga Kabisayaan, magpapabilin iton mapaso nga panahon. Ano, tala la iton mga pagdampog ngada hin danay, tapos panalagsa nga mga pag-uran. Sana nga abaton naton iton pag-uran dinhi ha aton dapit, ano. Ini intungod iton easterlies, tapos iton Mindanao naman, may-ada nira localized thunderstorms. So, maupay naman iton ira panahon, pero may-ada tigda nga mga pag-uran. Aton kadagatan, slight to moderate, ngada la hin 1.2 meters iton kahitaas-an hiton balod para haton aton mga magbibiyahe ha dagat, ngan sugad man haton aton mga purupangisda. Ba, paborable kay hiton aton fisherfolks. Iton paglawod ha pagkayana didi ha Borongan, nakita ak gitatagdagko nga mga baliling yana iton mga tinda. Iton mga iginbabaligya, no? Ay, congratulations! Ha ESPPO, may-ada naton dida opisyal. Best Rider Award. Oh, gindumara nga Executive Motorcycle Riding Course. SIRAC. Dida hadton May 10, 2026, ha Camp Bristow, Barangay Rizal, Dulag, Leyte. Best Rider, ha? Oh, baga man ini nga iton motor ni, ano, ni Major Lucero, baga hiton ngani nga kanan pan-motocross. Acting chief ini hiton Provincial Logistic and Research Development Unit hiton ESPPO. Imagine na bug-os nga region. Nakuha niya iton Best Rider Award, Executive Motorcycle Riding Course, Class R8 2026-08, SIRAC. May-ada na kita. 29 minutos an nakalabay han alas 5 ha kulop. Ngadi naman kita han mga nagbu-birthday yana nga adlaw. Ada, aadi iton amon regalo ha iyo. Yana nga adlaw, imo kaadlawan. An hingyap namon, ikaw magmalipayon. Happy birthday! Tagan ka unta hin halawig nga kinabuhi. To Ronald. Ngan hin maupay nga kabubo. Dida ha Oras. Justin Balios. Imo kaadlawan. Happy birthday, Josefina Makatugob. Happy birthday, Paul Ray. Happy birthday. Mitos de los Santos, happy birthday. Jason Boracada, happy birthday. Vivian Adesna Cuadra, happy birthday. Annalyn Baula, happy birthday. Mark Casañas, happy birthday. Uy, kadamo man. Iton man nagsasalinurog iton ira kaadlawan yana, Angeline Alora, happy birthday. Tanan nagsasalinurog iton ira kaadlawan yana, May 20, 2026. An tinuod nga gugma, waray katapusan. Bisan kami. Diri imbitado. Basta malipayon kamo. Bueno, mga kasangkayan, an aton oras, may-ada na kita 32 minutos an nakalabay han alas 5 ha kulop. Ha taramdan, Ballroom ng Bayan and more. Damo kay paray man. Mga huni san katamsihan, huni sin kalipayan. Kamurayawan, kauswagan, hingyap san ngatanan. Sige na, kabugtoan, mag-urusan na kita. An nunusan kalalawdan, nagpapabasla. Sa luyo san kakukuan, masirang na. An labrag san kalawasan, aadi na. Aadi na. Maaram ngada ako nga naruruyag ka sa akon. Pag-aanhon ta man, kay may asawa ka naman. Man. Kon pagdudumdumon an naglabay nga mga panahon, urog an akatisan, kay ikaw di ko man. Maaram ngada ako nga naruruyag ka sa akon. Pag-aanhon ta man, kay may asawa ka naman. Wara pa gad. Kon pagdudumdumon. Jose? Is that box really mine? Surprise! Why are you inside the box? There's nothing I won't do for you. Just like Pag-IBIG Fund Multi-Purpose Loan. The loan for your business, tuition, personal needs, and more. Borrow up to 90% of your savings. No processing fee and get fast approval. So you should apply now for the Pag-IBIG Fund MPL via Virtual Pag-IBIG! Pag-IBIG Fund, solid kaban! Kay ano nga diri la kita magpurukayakan? Kay ano man adton aton indiperensya? Maupay gud unta kon aton gin-uurustoryahan. Kita daw la ini nga aton kamutan. Sugad man ini hin waray kabubuwasan. Waray na ba ini medyo nga katalwasan? Diyos na la an laki ini nga maaram. Sige na, o kabugtoan, mag-urusa na kita. Kay an unos han kalalawdan napapabasta. Kaluyo han kagugub-an, masira na. Kay an lamrag han katalwasan, aadi na. Nag-uuyag an kabataan ha sulod ha eskwelahan. An humay-on kan bari, damo kay palay man. Mga hurihan katagsihan ha sulod ha kalipayan. Kamurayawan, kauswagan, hingyap han ngatanan. ginhihikanan, kay di na maantos hini nga tiyan. An damo nga karukayakan. Bahal nga tupa, bahal nga manlabi, diri nangungupod, diri gud mabahin. Matinlaw na tubig, baga igulan ka pa. Nalakloy ha bukol, diri gud nahapit. Adi an paksiw nga linaga, sinugba nga asa-asa, hinarangan nga sawsawan, im-im na klamsi pinhungada. Aber butangi basi hikusukan, ginhintahap-tahap basi hitikanan, kay di na maantos hini nga tiyan, an damo nga karukayakan. Tagay na bangkero, tagay na ayaw palipat. O kaya iton imo pagpalakat. Matinlaw daw tubig, baga igulan ka pa. Nalakloy ha bukol, diri gud nahapit. Adis marasa nga sumsuman, is mag-irig no mipakada, tiyan mailog hin tukada, bisan dunan mga hugada. Aber butangi basi higustuhan, ginhintahap-tahap basi hitikanan, kay di na maantos hini nga tiyan, an damo nga karukayakan. Tagay na bangkero, tagay na ayaw palipat. O kaya iton imo pagpalakat, pag-ikmat ngan ayaw pahuway. Sikat nga irimnon an bahal nga tuba, kon pinabalisan, ginilaw ngan sinugba, hikupan hin sabaw, manok nga linaga, an imo pag-aba, nagtitikarasa la, sige an hugada, nga dahit mag-aga, kay haros ngatanan, mag-aram kumanta, kay makarigdiwang, iton gitarista, kay bisan naidlom, nakakakumpanya. Kadam-an nabilin an bahal nga tuba, kay an iya rasa damo an naanga, an mga okasyon, labi na kon patron, an bahal nga tuba, amo ira ayon, an mga bisita, diri nakaalam, an bahal nga tuba, an hinahampangan, sige an hugada, nga dahit mag-aga, kay makarigdiwang, himadi kumanta. Hala, tagay na, ipisi-pisi pa, sige na bangkero, ayaw paglangana, ako la pag-inom, para pakondisyon, kay bangin sunod, kamo an pakantahon. Hala, tagay na, ipisi-pisi pa, sige na bangkero, ayaw paglangana, ako la pag-inom, para pakondisyon, kay bangin damo an nahanga, an mga okasyon, labi na kon patron, an bahal nga tuba, amon iraayon, an mga bisita, diri nakaalam, an bahal nga tuba, an hinahampangan, sige an hugada, kada hin mag-aga, kay makahitliwan, imati kumanda. Alright, Jerly, thank you for joining. Pati gihapon hi Jeneline Giera. Thank you for the heart. Hi po, Ma'am Daisy Amor, I miss you po. Kami gihapon, nahihidlaw na ha im ha, bihira ka na makaupod, makapartner dinhi ha Taramdan Ballroom ng Bayan and More. Nasiring hi Jerly. Hello, ate, mangungumusta la kan Tatay Jimmy, hinay dida hiton uma, pirmi tay. Ngan bueno, mga kasangkayan, our time is up. Uy, Jumil, hello, Ate Daisy, pa-shout out ak. Oh, anhi na ngay-an ini hiya. O, nangangalimot ak, nangangalimot, anhi na yana naka-assign. Kita kits one time. Glacy Grace Ligwa, thank you for joining. And bueno, mga kasangkayan, our time is up. Dinhi kita nagtatapos sa aton kanan pan Miyerkules nga edisyon, Taramdan Ballroom ng Bayan and More. Ha ngaran hiton amon station manager, Ate Ruth Rivera Abunda, admin officer, Kuya Razel Boboy Rubin, Chief Tech Joy Policarpio, ako naging ka-partner, Engineer Alquin Baldonido. Ini Daisy Lalosa Bilizar, nasiring damo nga salamat ha iyo pakig-usa, maupay nga kulop, and God bless everyone. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. An aton oras, mga kasangkayan, may-ada na la kita 4 minutos ug sa mag-alas 6. Ngan para han aton mga balita yana, BFAR 8, padayon an distribusyon hin fuel subsidy para haton mga parapangisda ha bug-os nga Eastern Visayas. 2.28 million pesos nga suporta iginbukalas. Nakakarawat hin kabug-osan nga 2.28 million pesos nga balor hin ayuda ha krudo aton mga parapangisda nga benepisyaryo tikang dinhi ha Eastern Samar, ha probinsya han Samar ngan Leyte, ha gindumara nga Fuel Discount for Farmers and Fisherfolks Program Caravan ha bungto han Lawaan, ha Palompon, Leyte, kakulop ngan yana nga adlaw. May-ada kabug-osan nga 760 nga mga lokal nga parapangisda tikang ha Balangiga, Lawaan, Eastern Samar, Marabut ngan Basey, Samar, ngan Palompon, Isabel, pati na Villaba ha Leyte, an nakakarawat haton ira fuel discount card nga may-ada sulod nga 3,000 pesos nga balor hin krudo nga pwede maggamit dida ha mga accredited nga estasyon han gasolinahan sakob o harani hadton ira bungto. Ginsiring gihapon nga ini nga bulig nga tikang ha gobyerno amo in dako nga suporta para ha mga parapangisda, labi na nga nagpapadayon iton hitaas nga presyo hiton gasolina kumpara hadton syahan nga quarter han yana nga tuig 2026. An sunod-sunod nga FDFFP caravan ha bug-os nga rehiyon in gindudumara yana nga bulan hiton Mayo, agod masiguro nga adton mga benepisyaryo nga parapangisda in makakuha han ira mga bulig antes matapos ini nga bulan. An mga masunod nga caravan nga igintalaan hiton BFAR han Northern Samar ngan hingahaw ha Eastern Samar ngan Samar dida hiton sunod nga buwas, Biyernes, Mayo 22, sa Laua ngan Catarman, Northern Samar, Mayo 25, 26 ha Quinapondan ngan Oras, Eastern Samar, ngan Mayo 28, 29 ha Catbalogan City ngan Calbayog City ha Samar. Ini nga mga aktibidad in gindisenyo agod maserbisyohan adton mga parapangisda nga benepisyaryo tikang ha mga host nga bungto ngan mga paghigirani nga lugar, labi na adton may-ada hitaas nga ihap hadton waray pa pakakuha hadton ira card ha ilarom han Tranche 3 hadton FDFFP program dinhi ha Eastern Visayas. Ngan samtang ha lain naman nga balita, agrikultura ha Can-avid ngan Taft ginpakusog. DAR, DTI ngan DOST dinhi ha Eastern Samar nagkaurusa ha pagpaursa ha mga parag-uma. Aadi an report. Ginpangunahan han Department of Agrarian Reform Eastern Samar, kaupod an Department of Trade and Industry, Department of Science and Technology, in usa nga mabusisi ngan joint synchronized field validation and site inspection ha mga agrarian reform beneficiary organization ha bungto han Can-avid ngan Taft. Ini nga puwersa han tulo nga higante nga ahensya han gobyerno in nagpapakita han masiluag nga suporta para han mga asosasyon han parag-uma ngan mga negosyante nga gudti. Ginpangunahan an operasyon ni Cecilia Bernadette Mabag, Agrarian Reform Officer 1 ngan VLFED Program Point Person, upod hi Justino Ortigiza, Municipal Agrarian Reform Program Officer han Can-avid. Ini in ginsuportaran nira Engineer Aniano Manlapas Jr., Senior Trade and Industry Development Specialist tikang ha DTI, ug Mark William Gonzalez, Senior Science Research Specialist Representative tikang naman ha DOST. Iginkahirupo han grupo adton pamunuan han Far East Farmers Agrarian Reform Cooperative didto ha Can-avid ngan Polangui Farmers Association Incorporated ha Taft. Ginmonitor han team adton kamutangan hadton mga proyekto ngan gintuhay an mga plano kon paunano pa mas mapapadako adton bulig ha teknolohiya, merkado ngan pondo para ha mga parag-uma. An nasabi nga pitad in tinagan hin bug-os nga suporta han lokal nga gobyerno han Can-avid pinaagi kan Vice Mayor Wilfredo Busa, kaupod adton mga opisyales han bungto ngan an Public Employment Service Office Manager. Nagpatapod an lokal nga gobyerno hin padayon nga kooperasyon para han pagparig-on han lokal nga ekonomiya. Ini nga makasaysayan nga pagkaurusa han mga ahensya in nagpapakita han tinuod nga kahulogan han bagong Pilipinas, diin an gobyerno mismo an nakadto ha uma para masiguro an masuna nga kabubuwason han mga parag-uma nga hinlalakipan han mga agrarian reform beneficiary. Para ha Bagong Pilipinas, Daisy Lalosa Bilizar, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. The Republic of the Philippines for more than 75 years. Ito po ang